Kebakaran hutan di Los Angeles, California Selatan, Amerika Serikat, AS, semakin menggila. Kini, kebakaran baru telah muncul di utara Los Angeles pada Rabu 22 Januari 2025 waktu setempat, akibat angin kencang dan semak kering. Kebakaran baru ini telah merembet hingga menghanguskan 9.400 hektar atau 38 km persegi lahan. Akibat kebakaran yang semakin tak terkendali ini mengakibatkan 31.000 warga di Los Angeles Utara dievakuasi. Kebakaran di wilayah Hughes, Long Beach yang berada sekitar 80 km sebelah utara kota Los Angeles ini membuat petugas pemadam kebakaran kewalahan. Dalam beberapa jam saja, kebakaran baru itu membesar hingga 2/3 ukuran kebakaran Eaton, salah satu dari 2 kebakaran besar yang melanda wilayah Los Angeles. Sementara itu, sebagian besar wilayah California Selatan masih berada di bawah peringatan bendera merah untuk risiko kebakaran ekstrim akibat angin kencang dan kering. Akibat angin kencang, kebakaran tersebut telah menjalar hingga wilayah San Diego County yang berjarak 193 km dari Los Angeles pada Selasa 21 Januari 2025. Perintah evakuasi, penutupan sekolah, dan pemadaman listrik telah dilakukan di wilayah tersebut. Petugas tanggap darurat menangani 3 kebakaran kecil di wilayah utara San Diego County pada malam hari. Kebakaran Lilac, kebakaran terbesar, meluas hingga 85 hektar dan memicu evakuasi di Bonsall, komunitas kecil sekitar 45 menit di utara San Diego. Dikutip dari USA Today, kebakaran tersebut telah menyebabkan 86 penduduk mengungsi dan merusak 2 bangunan, kata pejabat. Kebakaran di Lilac sudah dapat dikendalikan 50% hingga pukul 18.00 sore waktu setempat. Sebelumnya pada hari Selasa, North County Fire Protection District mengatakan lebih dari 200 petugas pemadam kebakaran ditugaskan untuk menangani insiden tersebut. Kebakaran pala, di sebelah utara komunitas Palamesa, California Utara telah membakar 17 hektar lahan. Petugas pemadam kebakaran berhasil menghentikan laju api, yang berhasil dipadamkan sepenuhnya pada sore hari. Tribun X menghadirkan lokal menjadi Indonesia.